chicos, el día de hoy vamos a preparar unos limoncitos. No sé, sigamos. Hay que construir más preparatorias que queden cerca de la casa, que saliendo de la secundaria vayan directo a la preparatoria. Ya no va a estar el examen del TEMIP. ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. Calma, yo quiero ver cómo ella lo menea. No me lo tragué, me lo conseguí. ¿Todo bien? ¿No me dio nada? Muévese para que vean que es una vecina cuando baila, quiere que todo el mundo la vea. I like your pum pum girl.